Nqakula, masihlabele mgama nenkqubo ukwenzela uba ixesha lingasishiyi. Ngeli thuba ndivumeleni ndazise ukumkani uZanozuko, ikumkani yamaMpondo. Ndazise ukumkanikazi uNokwanda Dalindyebo, naye ukhona phakathi kwethu. Ndazise uPrince Mbonisi Zulu kwakunye nabantwana basendlunkulu abasuka from the Kingdom of the Zulu. Sinaye uPrince Phathudi Thulare ehamba noPrince Groovin Chabeleng as well as the Queen Mother esuka eSikhukhuniland, berepresenta ukumkani uThulare Thulare. Sikwanazo iinkokheli zamaKhoi and San ezikhoyo phakathi kwethu kwelacala, zihamba kunye nekumkani yazo kwakunye nenkokheli yazo ubawo uChristian Martin. Sino-chairman we-house apha ephondweni, unkosi uMwelo Nonkonyana, kwakunye nonkosi uMkhanyiseli Dudumayo ongunobhala wenkosi kweli phondo. Ngembeko enkulu sifuna uthatha nelithuba sazise uPrince Patrice Motsepe, enimazi kakhulu njengosomashishini ebengumuntu obesebenzisana kakhulu nokumkani, naye siyaqaphela ukubakho kwakhe apha namhlanje. Ngeli thuba sizawucela indlu yonke ngaphandleni kwabazili okokubana sifunquke sime ngenyawo ukuze siphulaphule amagqabantshintshi ngobomi bengonyama yamaXhosa ukumkani uZwelonke. Masenzeni ngolo hlobo, sizwe sakokwethu. At this point, we will then ask the congregants to rise so that we can listen to the obituary of His Majesty King Zwelonke Sigcawu. That will be an audio. Kanti impendulo Zwelonke Sigcawu walibona ilanga ngomhla wesine kuApril ka-1968. Uzalwa ngukumkani uXolilizwe, umama wakhe ngukumkanikazi uNozamile Sigcawu, umfazi weqadi lendlu enkulu. Kuthe ngenxa yokuba indlovukazi uNondwe Sigcawu ebengenanyana ulungele ukuphatha, kwachancathwa kwisithethe sikaXhosa, kwathathwa unyana oyinkulu eqadini, ukumkani uZwelonke lo wazaliselwa emadolweni indlovukazi uNondwe, umama wesizwe samaXhosa. Ukumkani uZwelonke ke inkulu yabazali bakhe, yaye wazalelwa kwibhoto eliseNqadu kuGatyana. Ukhulele kuCofimvaba, nalapho ixikixwe waxovulwa egudiswa nguyisemncinci unkosi uJongintaba. Amabanga phantsi ukumkani wafunde kuCofimvaba, apho waya kurhabula nakwizikolo zamabanga aphakamileyo iArthur Mfebe nesikolo samakhwenkwe iFremantle. Uloliwe nakwikholeji iJongilizwe kuTsolo, apho kuphekwa kophulwe khona iinkokheli zomthonyama zilungiselelwa uxanduva lwazo lokugcina, ukukhusela nokukhuthaza ubunkokheli bomthonyama nokuba zizisele zamagugu esizwe. Lisakufika ixesha uyile esuthwini ezalisekisa usikodala kaXhosa wokuphuma ebukhwenkweni ungene ebudodeni. Kungelo xesha ke apho wathi wajize ngesikhahlelo sikaZwelenkosi nesatshintshelwa kuZwelonke emva kokubekwa kwakhe njengekumkani yesizwe samaXhosa. Emva kokufinca iminyaka engama-30 wabekwa njengenkokheli yomthonyama ephambili yebhunga lebhotwe laseNqadu, engusihlalo kwiintlanganiso zebhunga, echophela namatyala kwiinkundla zomthonyama. Kulapho ke abonakalise khona iziphiwo zakhe nezakhono njengenkokheli egqibeleleyo nechubekileyo. Ngo-2006, emva kokusweleka kukayise, iqala lenkokheli ukumkani uXolilizwe Sigcawu, ukumkani uZwelonke wabekwa njengekumkani engangxengwanga ethabathisa apho uyise ashiye khona. Ukumkani uZwelonke wayengenantsimi yankosi, igorha elingoyiki ngokoyikiswa, ngaxeshanye echula ukunyathela. Wayezinikele kuphuhliso lwamaphandle nokuxhotyiswa kwamanina nolutsha. Ukumkani wayekholose ngokuthetha ngqo nabantu bakhe, ekholelwa nasekubeni ukubonakala kwakhe phakathi koluntu kubunkokheli bakhe sisichumiso esaqaqambisa intshisekelo yakhe ekuphuculeni ubomi babantu bakhe. Ukumkani uZwelonke wehla wasisicaka sabantu bakhe, kunjalo nje wahlala zole phakathi kwabo. Indyebo yakhe ukumkani uZwelonke wayityala kuphuhliso lwezemidlalo, esindleka iitumente zebhola ekhatywayo nezebhola yomnyazi rhoqo ngonyaka, nezembaleki ke phofu zisenyongweni kuye ngokunjalo nemikhwelo. Ngelixa exhuzula imikhala njengekumkani, uthe jize ngembasa iHintsa Bravery Awards abaliqela kwezopolitiko nabantu abaziqaqambisileyo ngezenzo. Ebelilungu lombutho weenkokheli zomthonyama kweli iContralesa. Ukumkani uZwelonke ikumkani yokuqala ukubekwa ngokusesikweni emva kolawulo lorhulumente wengcinezelo kweli loMzantsi Afrika. Umsitho wokubekwa kwakhe wawungomhla we-15 kuMeyi ka-2015, ungqamene nonyaka ebekuqatshelwa ngawo iminyaka 180 kwakhothama ukumkani uHintsa. Ukumkani uZwelonke uza kukhunjulwa ngumzila ongenambaliso wokukhuthaza imfundo, ezenkcubeko, ezolimo, ezokhenketho, igalelo lezelwandle kuqoqosho lweli, uphuhliso lwamaphandle nokuvuselelwa kwembumba yesizwe samaXhosa. Ukumkani uZwelonke ushiya umama wakhe, amakhosikazi akhe, ootatomncinci noomalume, abantwana bakowabo nabantwana bakhe. Lala ngoxolo konyana yohlanga. Lala uphumle konyana yohlanga.